үш. Бура тайгазы дээрге ам, дели ханам бурун шагдан ам суг халап үезиниң мурнундан-даа, суг халаптың сөөлүнде-даа, баңгы үеде-даа болза чедир кончуг черле ыдыктыг, кончуг улуг тайга-дыр. Ам Бура деп адап каан кеде. Бура дээрге Буур хаан деп сөстүң база бир адыры болуп турар. Оон ам тевениң ам эр тевени, кончуг аскыр тевени Бура дээр болгай. Ооң соонда Буур хаан деп чүве бар, Бурган. Ам ол Бура тайгазының өске ады база бар. Кам Бура деп. Ам Хам Бура, Кам Бура дээрге, чүге ынчаар адай берген, Кам Бура дээрге тайгазы деп, Кам Бура тайгазы деп. Кижилерни камгалап, арттырып каан тайга шээй. Кам Бура. Кам Бура дээрге камгалап арттырып каан Бура деп тайга-дыр кижилерни. Суг халаптың үезинден эгелеп камгалап каан шээй. Ол-даа тайга кырынга девир-салга улустар чыдып каан чүве. Кижи амытан дем ол шуут улус даттына бербейн барган. Кижиниң өзээ артып каан улустары. Оон соонда улузу өзүп көвүдээн чүве-дир. Янзы-бүрү дылдарлыг, янзы-бүрү чоннар кылдыр тарап чоруй барган бүдүн делегейже. Кам Бураның ачызы-дыр ол. И демир салдың ачызы. Ол демир салды чогаткан Ноян деп кижиниң ачызы база-дыр. Ол Ноян деп кижиниң ол салчылары, ам сал дээр, салчылар дээрге, салчы кижи дээрге ам ол хеме эжер, эжиме дээй улустар дийин. Ол үеде хеме хоруяк турган кеде. Ол кончуг суг халаптан сал шыдаар турган. Кончуг калбак, кончуг сугже кирбес. Кончуг узун ол салдар. Ам бо улустуң чугаазын алырга, кырган-аваларның чугаазын алыр болза, ыяш салдар бо Алай-Аксының ынаар бир тайга бар дээр ол. Кара-Дагның тагайызында чүве. Ол база бир ыяш сал артып каан-дыр. Ыяш сал артып база чыдып каан чыткан деп турар. Ам ол база улустар база ам ол салдап чораан ол ийин база. Ам ынчаарга ам ол ыяш салдың ам шыдашпас деп турган ол. Чүге дээрге сугда холумак бар багай. Ындыг турган. Берге. Ыяш чирип каар деп. Оон соонда бо Эрзинниң бо улуг Хайыракан дагның кырында, ында Биче Хайыракан, Улуг Хайыракан деп даглар бар болгай. Ам ол Улуг Хайыракан дээр тайга дийин ханам, база шыырак улуг. Ооң кырында база ыяш сал бар-дыр кеде. Ам база Коңгуртунуң Хаан тайгазының кырында база ыяш сал бар-дыр кеде. Өдүген тайгазының кырында база ыяш сал база бар-дыр кеде. Ынчап кээрге арт-арттың, ар-арт дээрге ам соңгу арттың, бо сөөлгү соңгу арттар дээрге бо ханы бистиң Саян сыннары дийин бе амдыызында. Ынчалдыр адаттынып турар-биле алырга, ол ам ар-арт деп сын шээй. Ар-арт деп арт-тыр ол. Оон ам ажарга-ла ней, хоолар-ла болгай ней. Соңгу чүге кыяң чедир. Соңгу дошта кыяң чедир. Ынчап кээрге, дең баглар ол тайгалар база бо ар-арттың база тайгалары шээй, арттары шээй.